Buenas, profe, ¿cómo estás? ¿Bien? Creo que absolutamente todos saben manejar un objeto electrónico. Si no sabes manejarlo, yo te voy a enseñar cómo usarlo, una licuadora. Así que empecemos con el video. Si tú quieres aprender a usar una licuadora, lo que tienes que hacer es oprimir este botón, lo que hace es encender estas cuchillas y corten lo que sea. Esto funciona gracias a un motor eléctrico que lo que hace es prender las cuchillas. Un sabio dijo: ¡Dinosaurio! Resulta que la licuadora es un circuito simple, debido a que lo único que hace es con el motor enciende las cuchillas y las gira a gran velocidad, logrando cortar como alimentos. Bueno, me despido, soy Angelo y...